Klimaschutz muss konkret zu Lëtzebuerg gemaach ginn, och fir d'Chancen notzen, fir zum Beispill esou regional Aarbechtsplazen ze schafen an eis Energieversuergung méi onofhängeg ze maachen. Well déi propperst a bëlleg Energie déi ass, wou net gebraucht gëtt, muss Energiespueren an alle Beräicher eng national Prioritéit ginn. Nëmmen dann packe mär et och, dat déi Energie déi mär brauchen, zu 100 Prozent aus Erneierbare kënnt. Si mussen duerfir onbedingt weider ausgebaut ginn. Doriwwer eraus muss bei alle politeschen Decisiounen am Virfeld gekuckt ginn, ob se den Ziler vum Paräiser Klimaaccord entspriechen. Zousätzlech brauche mir awer och e Klimaschutzgesetz mat konkrete Reduktiounsziler vun Zäregaser an alle Secteuren, esou wéi eng CO2-Steier, déi endlech fir Präiswourecht suergt. An d'Wee geleet gi muss awer och en anere Wirtschafts a Gesellschaftsmodell, well mat eisem haitegen Energiehonger, Digitaliséierung hin oder hier, kréie mär de Problem net an de Grëff.